ก็ได้เวลาทำวัตรเย็นของวัดอุทุมพรตาดเดือ ศรัทธาท่านใดที่สะดวก มีความพร้อมนะ ที่จะร่วมทำวัตรเย็นกับพระอาจารย์ ก็สามารถร่วมทำวัตรเย็นกับพระอาจารย์ได้นะ โดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นวันพระก็จะมีการสวดแปล มีศรัทธาวัดอุทุมพรได้มาสวดโดย ส่วนวันปกติก็จะมีตุ๊เจ้าสามตนเนาะ สวด แล้วก็จะเป็นการทำวัตรเย็นโดยบ่แปลเนาะ ศรัทธาที่มีความพร้อมนะ พอมีความพร้อมแล้ว ถ้ามีหนังสือก็เตรียมหนังสือนะ ถ้าบ่มีหนังสือก็บ่เป็นหยังเนาะ สวดได้พ่องบ่ได้พ่องก็บ่เป็นหยัง พอทำวัตรเย็นเสร็จเรียบร้อย พระอาจารย์ก็จะปามูลศรัทธาทั้งหลายนั้นได้ถือโอกาส เพิ่นฮ้องว่าเจริญพระพุทธมนต์เนาะ เป็นภาษากำเมืองเฮาเนี่ยเนาะ ดังนั้นตอนนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายน่าจะพร้อมแล้วเนาะ ตั้งอกตั้งใจไหว้พระพร้อมกันเน้อ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva saṃvegaparikkhīṇapāṭhañca bhaṇāma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā sambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇasamāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca me, buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho jena vadeyyaṃ satthu-sāsane, buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me, dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ me dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane, dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāyeva cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, tuṃ vata me. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane, saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vā cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. ต่อไปก็จะเป็นการสวดพิจารณาปัจจัยสี่เนาะ ศรัทธานะ Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ kusalaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantunokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. การทำวัตรเย็นนะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะได้ถือโอกาสได้เจริญพุทธมนต์นะ เดี๋ยวอันอากาติเมตตาก่อนเนาะ เพื่อที่จะก่อให้เกิดความเป็นมงคลโตยอย่างโตยนะ เป็นการซ้อมมนต์ของตุ๊เจ้าโตยเนาะ ศรัทธานะ มันจะได้คล่องเนาะ Āgāti mettā indāti mettā devāti mettā yamarājāti mettā brahmāti mettā yamarājāti mettā vessuvaṇṇoti mettā catulokapālāti mettā rājāno asurakāyāti mettā sabbamicchādiṭṭhi mettā rāti mettā nakkhattarāti mettā sussarājāti mettā kāmabhojakāti mettā cumbho paññotaññāti mettā arahantā mettā mahākassapāti mettā mahāmoggallānāti mettā mahāsāriputtāti mettā dharaṇe sārīputtarāti mettā rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi assamigagoṇasu Sahassapaññapatra ahivicchikamaṇi sappadīpi acchataracchā sukaramahiṃsā yakkharakkhasādīhi nānābhayatuvā nānā gacchanto buddhaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Dhammaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Dhammaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dhammānubhāvena vināsamentu. Gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca nassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ yanto nimittaṃ avamaṅgalañca yo akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakke. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane araññe vatthuṃhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. ได้เจริญพุทธมนต์ไปพร้อมๆ กันเนอะ ศรัทธาคนไหนที่สวดบ่ได้ก็เป็นหยังเนาะ น้อมใจนะ เจริญสมาธิฟังไปโดยก็ได้เนาะ ศรัทธาเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo sumano sumano, dhīro revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokasārato, varasārathi padumuttaro, sattasāro sumedho, aggapuggalo sujāto, sabbalokaggo piyadassī, narāsabho kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, puggalo aṭṭhavīsati saṅkhātā, ime bhūtā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā, sabbalokābhipūjitā, ete dasabalā buddhā uttamā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ, pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā, aṭṭhavīsati me buddhā sabbadā, tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, jayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tante sabba antarāyā ca, vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhā sā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, dasasatasahassāni namāmi dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake, vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo visuddhassa sīladhānino. Namo amatayyaratassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ uttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito ca etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni uttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, savanā etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā cariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme saccena suvatthi. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, aparāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, kicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā anurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ ca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ pakkama. Sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, Yaṃ buddhāti karaṇīyametassutaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamappādakehi me, mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ bhagavato. Namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Paṭhavippabhāsaṃ santayāja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Tayājja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā tiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti vipassissa. Namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa. Namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhā. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāma sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Hotu sabbadā pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ bhavena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ vināsamentu. Jayanti devamanussānaṃ jayo hotu parājito mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojanaghante. Mettātidānaviddhaṃ chetvāna cakkhumā bhavābhave saṃsaranto dibbacakkhu visodhaye pariyāpannāti asotthānaṃ hitāya ca sukhāya ca. Buddhakiccaṃ visodhetvā parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena maṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ ci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā tu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅ bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo puññakkhettaṃ lokassāti. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalacappaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitā dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhā dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggā samāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettā upekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyutā satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā anurakkhantu. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthikāye kāyāya ñāti vaṇṇaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ sugato namo buddhāya. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe āsuṃ ānandarāhulo kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī therā pañca nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā. Etesīti mahātherā tejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca takaṃ āsesāsanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā disāsajātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare jinapañjaramajjhamhi sabbā. Iccevamanto sugutto surakkho jinānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghā āpāhito carāmi jinapañjareti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ patvā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise maraṇamutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Indā jātā devā jātā brahmā jātā mahābrahmā jātā isī jātā munī jātā mahāmunī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjādharānaṃ cariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā athāpitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā Sikkhī saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye kho aṭṭhapaṭichāyino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamanusseshiṃ va tapati. Ādicco rattimābhāti, candimā sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattaṃ, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā pi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu. Devatāgatā sabbe buddhā balappattā paccekā rakkhantu maṃ. So jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ. So satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Devatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbadhammā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ลำดับต่อจากนี้ไปก็ถือโอกาสได้สำรวมจิตเนาะ ศรัทธาเนาะ พร้อมใจกันตั้งจิตของตัวเองเป็นสมาธินะ สำรวมจิต บ่ได้ฟุ้งซ่านหยังทั้งสิ้นเนาะ ตั้งอกตั้งใจเน้อ อาศัยความสงบ พอสมควรแก่เวลาเนอะ เวลามีน้อยเนาะ เดี๋ยวเผื่ออัน อาจารย์จะได้ออกรายการต่อ เดี๋ยวขอปิ๊กไปห้องสักกำก่อนเนาะ เดี๋ยวกราบไหว้พระพร้อมกันเนอะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.